Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 2, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin ram buainak le dothlengnak dinhmun, Malaysia Myanmar rammi 100% an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ram buainak le dothlengnak dinhmun, Chin ramkulh Paletwa thu, Chin ram buainak le dothlengnak tuahtu dinhmun timi thu ah rinsanmi awng cun a hnuailam vekin a sim. Anih cun, tui 2025 kum kan luan hrimhrim lo ding, kan umnak kan suahsemnak khua le ram ah kan kir sal thluh ding ti ih kan aupimi cu 2025 kum cem lam cun theih dingah um tuk nawn lo. A ṭhing in a reh thluh. Thengreu vuak thlak vekin kan dai thluh. Rampi zalennak hrangah tin dothlengnak kan tuahmi khal kum 5 sungah kan um rero zo. Naute pakhat cu a ṭhang lian ih mucu kai thei dinhmun in phun khat kai dingin a timtuah rero zo. Cumi lakah soisel le dokaltu an pung sinsin. San khat timi thleng danglam dingin thleng awknak timi a um theinak ding, dothlengnak caan timi cu kum 5 hman sim lo, kum 10 hnak ih tam a rei thluh zo a si lo maw? Kum 5 fang a simi nauhak in thuneihnak latu ralhrang pawl cu a dawisuak thei pei maw? An do ngai thei pei maw? An ngam ngai pei maw tin dunglam ihsin mi hnihsantu le mi soiseltu pawl hnenah thusut ka duh zet. Asinain ziangti ṭha kan lo sut lo mai ding. Ziangahtile kum 5 mi pakhat a kum a kim hlan dothlengnak a rak thawh pekte ihsin kan neh thluh zo, hlawhtlinnak kan hmu zo tin an rak aupi rero a si lo maw? Mipi acozah ti ih aupi rerotu National Unity Government, NUG acozah khal ṭongkam acozah tin mawhpuhtu an tam vivo. Kannih khal in kan dinpi ih vote kan pekmi cu National League for Democracy, NLD an si. NLD vote kan peknak ih a san khal Daw Aung San Suu Kyi ruangah a si. Ruahsannak a nei maw nei lo, tumtahmi a nei maw nei lo timi ah kan thinlung kan ret thluh lo. Daw Aung San Suu Kyi hi kan ruahsanmi cu a si ko. Tualsungmi pakhat in hi vek ih a ṭongsuakmi hi ṭha zet ih ngaihsak tlak a si. Ziangahtile dothlengnak tuahtu acozah timi NUG acozah khal in mipi pawl ih dinpinak ruangah acozah pakhat kan si tin an ruah awkmi hi a tlun ih kan tarlang ciami thawn kan van tahṭhim a si le mipi pawl ih vote pekmi a si ko lo maw ti hi thusuh awk ka duh. 2021 kum ralhrang pawl in Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak an rak lak hnuah dothlengnak tuahtu pawl cu a thawk lamah kannih hi ramkhel thu vekin rampi dinsuahtu ding kan si. A dingfelmi mipi pawl lawngin a dikmi dan le dun kan tuah thei ding tin thinlung ruahnak zate sawrkhawm in nasa tak ih ralhrang kan rak do lai ah ruahnak in hlawhtlinnak kan rak hmu ih kan tumram kan rak thleng thei. Remdaihnak thawn duhphaknak a rak suah ihsin thawk ralthuam meithal rinsan in a thi ngamtu pawl in ra pan uh, thi a duhtu pawl hmainor uh tin ṭongkam mawi lo zet ih mipi rak hringhrotu ralhrang pawl cu diktak ih kan sim a si le rampi zalennak tuahtu ralthuam kai pawl cu a thawk pek ahcun kan rak ṭih zet ko a si lo maw? Ṭih le ṭhiapha cingin ralhrang kut sungin remdaihnak kan ngah theinak ding, zalennak kan ngah theinak ding, ruahsannak diktak kan ngah theinak dingah Lai meithal thawn ralhrang rak do hmaisa biktu hi Chin dothlengnak tuahtu pawl an si. Chin ramkulh sung ih a tuar biktu hi Chin ramkulh Thantlang khuapi a si. Chin ramkulh Thantlang khuapi cu CNF, CNA pawl in khuapi lak do awknak an rak fehpi nain hlawhsam in dung an sip thluh. Cutin Thantlang khuapi sung ih mipi umnak inn a tam sawn pawl cu vutcam ah an cang thluh. Cuih ni ihsin thawk Chin mipi lawng hman si loin leitlun kili ih um Myanmar ram thutheitu pawl cu an thinlung in dik lo zet ih thuneihnak latu le mipi that rerotu ralhrang pawl cu huatnak thinlung thawn do le sal dingin tumtahnak an nei. Hi vek pawl ruangah mino pawl cu Myanmar ralhrang pawl dawisuak thluh dingah a ṭulmi ral do dan pawl an zir ih Chin dothlengnak tuahtu pawl cun ṭihphah cingin ralhrang an rak do. Cutin dothlengnak caan a rei vivo tikah duhhamnak, puarthaunak pawl a rung suak. Hrekkhat lam ih kan sim a si le Chin dothlengnak tuahtu pawl cu pawlkom dangdang ah an rung ṭhenṭhek aw. Arakan Army, AA ralthuam kai pawl an rung luh hnu, Chin ramkulh Paletwa an control hnu in Chin ramkulh hrangah a tum bik buainak ah a rung cang. Rampi zalennak hrangah tin ral do dan zir dingah le cuih ral do dan in zirtu dingah midang ralthuam kai pawl hnenah feh loin CNF, CNA pawl hnenah kan feh. A ṭulmi ei in pawl kanmah tein kan ngaihtuah aw thluh ding. Zaangfah tein ral do dan in zir uh tin zaangfah kan va dil. Asinain cuih dil ngennak cu in rak hnonsak. Cuih tlunah CNF, CNA pawl cun KIA pawl hnenah Chin dothlengnak tuahtu pawl rak cohlang lo dingin an rak forhfial. CNF, CNA pawl in hivek thinlung an neih ruangah Chin dothlengnak tuahtu sungah pawlkom kan ṭhenṭhek awk thluhnak a si, tin tufang Chin Brotherhood hotu Pu Yaw Mang cun a sim. Chin National Army, CNA pawl cu kum 36 pawlkom ding zotu a si timi cu a thawkpek ihsin Chin mipi zate ih kan theih thluhmi a si. Chin Brotherhood hruaitu Pu Yaw Mang ih a ṭong vek a si le CNA pawl hi dothlengnak tuahtu pawl zianghman an ngaihsak lo thawn a bang aw. Chin Brotherhood dinhmun in ral dodan le ralthiamnak pawl cu AA ralthuam kai pawl ih bomnak le dinpinak in thazaang cak ih an suah vivo ruangah le an ram sung ih ralhrang pawl an dawitlan vivo ruangah mai hmunram ah Chin ralkap kan um ko. Cucing in phun hnam dang pawl an va kom tiah CNA dinpitu pawl cun a phunphun in Chin Brotherhood pawl an mawhpuh lala. Chin Brotherhood pawl in CNF, CNA hnen ih ral dodan zir dingin an rak dil lai ah rak siang hai sehla hivek dinhmun a thleng lo ding. Culawng si loin Chin ramkulh Paletwa khuapi cu AA ralthuam kai pawl in ralhrang kut sungin an rak la ih Yakhai hmunram ah an ret zo tin CNA dinpitu pawl cun online par ihsin thuhla an thehter thluh. Thungai ih kan sim a si le 2024 kum January thla ah Paletwa khuapi cu AA kut sungah a rak um. Cumi cu CNA pawl in Chin Brotherhood pawl an mawhpuh ih sual an hawlsak vivo. Thungaite cun Paletwa peng cu operation vekin operation fehpi ding ih kan thlennak a si tin AA Military Region Administration Office Ruby in a rak sim. Cuih tlunah Chin ramkulh Paletwa kan laksak lo ding, Chin ramkulh pakhat sinak in kan lo lawng lo ding tin AA ralbawi Ṭhum Myat Nai khal in a rak sim. Chin ramkulh sung ih ralhrang do awknak an fehpimi zoh tikah tunaite a hong suak tharmi Chin Brotherhood pawl cun an ṭong lawng si loin a tak in ralhrang an do ih ralhrang kut sungin khuapi khal an la thei rero zo. Asinain anmah hnak ih kum upa sawn CNA pawl cu tuihsun ni tiang sosang zet ih ralhrang an domi hmuh ding a um lo vekin hminsin ding tampi an nei lo. Leilam in do awknak an fehpi ve ko timi lawng theih ding a um. Thungai ih kan sim a si le Chin ramkulh Paletwa peng cu CNA Deputy Commander in Chief Dr. Sui Khar ih hminkhenmi le siannak in AA pawl umhmun khuar dingah 2017, 2018 kum ah um theinak a rak pe zo timi cu theihpinak a um ṭhepṭhep thluh. Hi pawl a dik maw dik lo timi cu fumfe zet ih zingzoinak tuahtu pawl cun an thei ding. Cuih tlunah a ra lai dingmi 2025 kum October ni 15 sun ih an tuah dingmi kahcolhnak, remdaihnak sachuk NCA, kum 10 kim caan serhmannak ah tel ve dingin ralhrang pawl ih an sawmmi sungah Chin National Army, CNF, CNA khal an tel ve. Ziangah ralhrang pawl in an sawm ve ti a si le CNF, CNA pawl hi ralhrang pawl ih kahcolhnak, remdaihnak hrang lungkimnak NCA sachuk ih lungkimnak hminkhen an rak tuah ruangah a si. Khatlam zawng ih kan sim a si le Chin ramkulh sungah ralthuam kai pawlkom cu CNA le ralhrang lawng an um ding timi lungkimnak hminkhen thawn a bang aw. Tulai Ayeyarwady thuthang le AA ralbawi Ṭhum Myat Nai pawl interview an tuahmi ah Kawl miphun anmah le mah an rem awk lo a si le tlangpar mipi pawl khal kan hoihot ding, an thinlung kan neh tum ding ti a si. Asinain lungrualnak cabuai par ih rawl ei tlangnak ahcun tlangpar mipi pawl hmuh ding a um lo timi ṭongfang cu a tak in a thleng zo. Tufang NUG hohami ah tlangpar mipi hnen ih an thinlung an lak tummi khal tufang ralbawi Ṭhum Myat Nai ih ṭongfang thawn an deng aw zet. Dothlengnak caan sung a rei vekin lungrualnak kan neihmi a hlan vekin hmuh ding a um tuk nawn lo. Cucu tui kan cangvaih dan ihsin kan thei thei. NUG pawl ih bomnak tangka thu khalah buainak a um zik phahphah thlang. Mipi pawl lungkimmi le rinsan tlang in zohman in hmalaknak an nei thei nawn lo. Tui kan dinhmun in a lang fiang. Asinain hi hmun ih ṭuanvo hlensuak biktu cu mipi pawl an si. Tuihsun ni tiang thuneihnak latu ralhrang donak sungah kan tel timi ruahsannak nei in ralthuam kai pawlkom dang pawl ih hmuhsuamnak tong cingin hngetkho zet in an ding thei lai. Mipi pawl zohniam ding kan si lo. Mipi pawl upat sawn ding kan si. Mipi pawl ih ṭongkam sia timi a um taktak. Khatlam zawng in mipi pawl ih camsiatmi pawlkom kan si ahcun cuih pawlkom cu ziangtik hmanah a ṭhangso thei lan lo ding. Curuangah tui dothlengnak kan tuahmi sungin nehnak kan ngah theinak dingah kan hmalakmi a dik maw timi kan ruahthiam a ṭul vekin a tak in hmalaknak kan tuah a cu zo. Ziangmi kan tuah hmaisa ding timi ruat in a tak ih hmalaknak kan neih theinak dingah forhfial ka duh ngaingai a si, tin rinsanmi Aung cun a tlunlam vekin a sim. Malaysia Myanmar rammi 501 an kai. Malaysia ram sung 2025 kum September thla sung lawngah Myanmar rammi minung 501 telin ramdangmi minung 2693 an kai, tiah Malaysia le Myanmar ram thu ih zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Malaysia Myanmar Association pawl ih an sim dan vek a si le hnaṭuannak hmun le ramdangmi pawl ih heknak ruangah Malaysia ram sungah dan lo ih um ramdangmi pawl cu Malaysia Immigration pawl in an kai. Kuala Terengganu ah September ni 1 sun ah Myanmar rammi pakhat le ramdangmi minung 33, September ni 2 sun ah ramdangmi minung 33, September ni 16 ni le ni 17 sun ah Myanmar rammi minung pariat le ramdangmi minung 16, September ni 22 le ni 23 sun ah Myanmar rammi minung pali le ramdangmi minung 29 pawl an rak kai. Cuvekin Selangor ramkulh sungah September ni 1 sun ah ramdangmi minung 60, September ni 9 sun ah Myanmar rammi minung 41 le ramdangmi minung 55, September ni 25 le ni 26 sun ah Myanmar rammi minung 36 le ramdangmi minung 692, September ni 29 sun ah ramdangmi minung 32 pawl an rak kai. Cuih tlunah Kuala Lumpur khuapi ah September ni 3 sun ah Myanmar rammi minung 235 le ramdangmi minung 77, September ni 11 sun ah Myanmar rammi minung 69 le ramdangmi minung 125, September ni 28 sun ah Myanmar rammi minung 13 le ramdangmi minung 86 pawl an rak kai. Seremban Nilai ah Myanmar rammi pawl ih neihmi karaoke dawr ah September ni 7 sun ah Myanmar rammi minung 21 an rak kai. Johor ramkulh sung September ni 9 le ni 10 sun khalah Myanmar rammi minung pali telin ramdangmi minung 86, September ni 12 sun ah ramdangmi minung 22, September ni 17 le ni 18 sun ah Myanmar rammi minung panga le ramdangmi minung 161, September ni 19 le ni 20 sun ah Myanmar rammi minung pathum le ramdangmi minung 75, September ni 27 le ni 28 sun ah ramdangmi minung 121 an rak kai. Negeri Sembilan ramkulh ah September ni 11 sun ah ramdangmi minung 10 le September ni 19 sun ah ramdangmi minung 51 khal an rak kai. Kedah ramkulh ah September ni 18, ni 21, ni 22 le ni 24 sun ah ramdangmi minung 119, September ni 27 le ni 28 ah Myanmar rammi minung panga le ramdangmi minung 85 an kai. Cuih tlunah Malacca ramkulh ah September ni 19 sun ah ramdangmi minung 20, Kuala Lumpur ah September ni 21 sun ah Myanmar rammi minung pahnih le ramdangmi minung 25 an rak kai. Kota Bharu khalah September ni 25 sun ah Myanmar rammi minung 11, Tanganyika ah September ni 30 ah Myanmar rammi minung pakhat le ramdangmi minung 10 an rak kai. Hi hminsinnak kan tuahmi hi kan theih bancin ih cazin kan lakmi a si tikah a tlun ih kan tarlangmi hnak khalin Myanmar rammi an kai tam sawn thei, tiah Malaysia Myanmar Association lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theih sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.